Azul fell-awen, azul fell-akent. Ihi, ass-a, bɣiɣ ad d-mleɣ i widak yesseqdacen yakan Common Voice, widak daɣen yessnen tira, zemren ad ɛeqlen anta tira i iwatan, d tira yecḍen, akken ad kecmen ar Sentence Collector. Sentence Collector d aḥric nniḍen daɣen yeṭṭafaren toujours asenfar n Common Voice. Donc, akken ad tkecmem, ilaq ad terzum ar unavigateur internet neɣ iminig internet, neɣ s taɛrabt mutaṣaffiḥ l-internet. Ad d-smektiɣ iminig internet, i wacu mi qqaren iminig internet, am Mozilla Firefox, Google Chrome, Internet Explorer. Qqaren-as navigateur axaṭer s yis-sen i tzemreḍ ad tkecmeḍ, ad tnavigiḍ neɣ ad tsurfiḍ sur internet. Akka ini, donc ad nruḥ ar Mozilla, nekk i sɛiɣ i sseqdaceɣ Mozilla, rnu s teqbaylit. Donc ad ruḥeɣ ar Mozilla, ad xedmeɣ sentence, ad aruɣ Sentence Collector. Même s tilifun tzemrem, ay atmaten. Donc, ha-t-aya, Common Voice Sentence Collector. Donc, ha-t-aya. S tegnizit, yezmer ad tafem s tefransist, ahat ma txedmem tafransist. Ad ruḥeɣ login, neɣ se connecter. Ad xedmeɣ lkunt inu. Donc, lkunt Gmail, neɣ lkunt i tesɛiḍ, ma s lkunt Gmail, ha-t-aya. Ma s lkunt Gmail i tkeččmeḍ, donc ad txedmeḍ, ma s lkunt Gmail ad txedmeḍ login with Google. Ma tesɛiḍ lkunt GitHub, ad txedmeḍ GitHub. Ma tesɛiḍ lkunt deg Mozilla Firefox, ad txedmeḍ Firefox. Donc, zeɛma ad d-iniɣ la plupart ahat sɛan, ddeqs i yesɛan lkunt Gmail, ad xedmeɣ kan akka Gmail, ad nsekriɣ s l'adresse inu Gmail. Ad kecmeɣ neɣ ad connectiɣ s l'adresse email. Ha-t-aya. Donc, voilà. Ad xedmeɣ yiwet deg-sent. Très bien. Aql-in s l'adresse-iw Gmail. Ha-tt-an anda i d-yekteb profil, tella l'adresse-inu Gmail. Donc, d acu i zemreɣ ad xedmeɣ? Deg winna, d acu i zemreɣ ad xedmeɣ deg Sentence Collector? Zemreɣ ad xedmeɣ snat n tɣawsiwin. Zemreɣ ad rnuɣ tifyar, donc ajouter des phrases. Akka, ajouter des phrases, ad xedmeɣ, donc add, add c'est ajouter. Add, donc bac ad tajutiḍ, d ayini add public domain sentences, d ayi ad tajutiḍ neɣ ad ternuḍ tifyar, tzemreḍ ad ternuḍ yiwet, tzemreḍ ad ternuḍ snat. Ha-t-aya. Donc, par exemple, tura ad rnuɣ tafyirt simple. Ad d-rreɣ clavier-iw, winna, azerty. Ha-t-a. Aql-i ilaq ad xedmeɣ anis majuscule. Aql-i rennuɣ tifyar deg Sentence Collector. Zemreɣ ad rnuɣ tis snat, zemreɣ ad ččiɣ tayini k iman-is, neɣ ad rnuɣ tis snat. Ad majuscule. Bon, yelha ma fukeɣ ferẓeɣ s le point. Ad rnuɣ tayeḍ. Yelha win yettaṭṭafen imi-s. Atan rniɣ snat n tefyar. Ad s-xedmeɣ le point majuscule tazwara, le point taggara. Donc, d ayini ad xtireɣ, ad d-iniɣ anda i ddmeɣ tifyar-agi. Donc, public domain, puisque d aglaw, public, domaine public. Akka. Très bien. Ad xedmeɣ, voilà, ad cochiɣ tayini I confirm. Donc, je confirme. Ad ruḥeɣ ar submit. Voilà, d ayini yenna-yak two sentences found. Donc, rniɣ snat les phrases, akka. Ready for submission. Ad xedmeɣ confirm. Ha-t-aya. Axma confirme. Très bien, dayi zemreɣ ad rnuɣ tiyaḍ. Tifyar nniḍen, de la même manière. Donc, tayini, ayen icudden ar tmerniwt n tefyar, pour l'ajout des phrases. Tzemrem daɣen, akken i d-nniɣ, ad tcontribuyem s usentem n tefyar, en validant les phrases d'autres contributeurs. Amek? Ad truḥem ar review. Review. Ha-tt-aya. Donc, ad validiɣ tifyar i d-gren ar Sentence Collector, akken ad ɛeddint tifyar-ayni ara iɛeddin ar Common Voice. Akka. Donc, tin i twalam twata, ad txedmem lpus-nni yulin d asawen, comme quoi igerrez. Tinna i twalam tella tuccḍa deg tira, ad txedmem lpus-nni d akessar. Par exemple, ha-t-aya, ad nezwir akka ini. Donc, Yuba yebɣa ad ibeddel awal. Telha. Yebɣa ad ibeddel awal. Ad xedmeɣ akka. Voilà. Yuba yella yebɣa ad ken-yesmemmi. Telha. Yuba yella yebɣa ad rzuɣ fell-as. Telha. Yuba yefka-yas idrimen-nni i Wrida n At Qasi Muḥ. Telha, akka i ttwaliɣ. Yuba yeǧǧa asawal-nnes deg uxxam. Telha. Axaṭer asawal-nnes, akken i ttmeslayen ṣḥab n Tizi Ɣennif, les Issers akkit. Donc, timeslayin akkit kayen n teqbaylit, voilà, gerrzent. Ihi, donc, mi fukeɣ tiyi, tifyar-nni, ad xedmeɣ finish review. Ha-t-aya. Après, waqila d ayeni, ça dépend internet ma telha neɣ ala. Finish review. Ma yeqbel-itent, ma yeqbel la validation-inu, donc ad yi-d-iceyyeɛ ar tefyar nniḍen ara rnuɣ. Ha-t-aya, par exemple. Donc, tin ur tetḥeqqem ara daɣen, ur sxedmem valider, ur sxedmem, ha-tt-aya, refuser. Donc, j'espère, ssarameɣ tfehmem-d akken i d-nniɣ, donc l'objectif n Sentence Collector, ma nvalidi, ma llan sin yimdanen i ivalidin les phrases-agi, d tiyini ara d-iɛeddin ar Common Voice akken ad tent-skelsen lɣaci s taɣect-nsen. Tanemmirt ihi kra i wi d-iwalan, ar tvidyut nniḍen.